teng ha ke soteya ha ke tsebe na ke ntse ngwana wa Paulosi lebaka ke talenta ya ka e bakile le hloka go motse ke le ntse ke le ngwana mautlwa ke ntse ke gola le bashana ba e soka sheko lena ba ntshetowe ba ntheisa ka meno a ka pele ba e ka ba yang gata mogana go gauela ke ngwana wa hao o ntata ka matsatumelo ya ka isikele ya teneka ya haru phelo ba le fatse bontisa o dimo le tlase ntse ke le ka baka la tshepo ke tla habela ntung ya hao mogena go ba metla le matsatsi ha ke sila faletse ke le laleta matso a ka thabeng ya eso a thaba matšhatše mo thuso ya ka e tla tswa teng ha ke na le ditsietsi ngwana bo mpoloke ke dula ke diwetsa mmeke wa ka ke tla go wena ka seboko monna wa mmamogau o na le go nka ga baka ka ga botse monate go go bophelo ba lefatshe bo thata mautwa ke lokela gore ga baneneng ga ditsietsi di apegela paleso ke nagana ka thata jalo ka ga ke na le talenta sa di dile tang sota tang ke sa odimo le tlase batho bang le bang ngata ba le tsela ka o fela wa bona ba ntse tlola ba tlhanwa mamenenene ke ka gona le bonang ke tsere ka thata le monsena mogena go sente bale ga ntse o sita ba bang le na o ne o ngopole o ntshetse ka bogobe bo lekaneng ke batla go tshema nna le godimo ga e ba fela maukwa e le nnete ke a lwantshwa ke lwantšhetsa ena tlola go bega kobo ya letama motho e mong le e mong ke le kgoba la ntho e ratang ke ka gona batšhana ba eso ke le nkileng ke le beile pela ka ke ne ke batla le mamele ditswanya tse llang tsena di tla pontswaneng besalema ya 95 taelo go motsamaisi wa dibini mola batšhana ba eso mona ke le fa boeletsi ga e le